Aitäh! Et ma katsun siis rääkida nii kõvasti, et keegi magama ei jää, aga kui keegi ikkagi ei kuule, siis andke märku. Ja nagu juttu oli, sellised vähemalt lühikesed küsimused võib kohe vahele küsida, kui on midagi vaidlemise soov, siis võiks ettekande lõppu jätta. Mina olen seal see keskmine, ma olen Alex, nagu enamik mind ka teab, ja ma olen üks neid inimesi, kes on tegelenud karjakasvatuse pärandi ja selle karjakasvatuse ja looduskaitse seostega päris pikalt. Ja kahjuks seal üks kaasautoritest on juba vanalamees, aga midagi pole teha, me kõik oleme surelikud. Ja ametlikult, kui keegi tuleb küsima, et kus ma ta panin, siis sõin ära, tegelikult ei söönud. Tegelikult matsin maha, aga hobust ei tohi ju maha matta oma peale. Aga igaüks tohib oma hobuse ära süüa. Ja katsugu keegi tõestada, et ma seda pole teinud. Mul on jahipüss ka. Nii. Aga nüüd siis asja juurde. Inimene nagu iga teine liik jätab loomulikult maastikusse oma jälje. Nii et mingisugune, ja inimene on selline suhteliselt aktiivne liik, suhteliselt edukas bioloogiliselt olnud mitu korda ja praegu järjekordselt oma enda edukuse tõttu seadnud ohtu nii ümberkaudseid liike kui ka ise ennast. Aga selgelt inimese jälg maastikus kasvas hüppeliselt põllumajanduse tulekuga kusagil umbes 10 000 aastat tagasi. Ja see kõige selline esmasem ajal, vähemalt meie tänaste teadmiste kohaselt, sest ajamasinat keegi pole leiutanud või vähemalt sellist, mis toimiks. Meie tänaste teadmiste kohaselt oli siis kõige esimene see niinimetatud viljakas poolkuu, mis on tegelikult pigem sellise sõjakirve kujuga natukene seal tänase Lähis-Ida, Mesopotaamia ja selles piirkonnas. Seda me kõik ka teame kõige paremini, et viljakas poolkuu on see, kust põllumajandus algas ja tõepoolest meie tänaste parimate teadmiste kohaselt on see kõige esimene koht, aga põllumajandus tegelikult algas sõltumatult väga mitmel pool. Et see on nüüd FAO ühest kokkuvõttest varastatud pilt, aga ma loodan, et keegi mind, ma kasutan seda mitte kommertsi eesmärgil, nii et ilmselt mind vangi ei panda. Et see on ühest FAO väga heast raamatust, mis käsitleb põllumajanduse geneetilisi ressursse ja eelkõige loomakasvatuse omi, aga see pilt räägib rohkem taimekasvatusest, mis aga see on siis loomakasvatusest. Mida me siin näeme on see, et loomakasvatuse üks sellised olulisemaid keskusi, see, mis on siin number 5-ga, oli geograafiliselt päris lähedal sellele samale viljakale poolkuule, selle ääremaadel, ja sealt on pärit väga mitmed meile olulised koduloomad, veis, siga, kits ja lammas ja ka kaksküürkaamel. Kaksküürkaamel on siis nendest ainus, kes meie aladele jõudnud ei ole, välja arvatud loomaaed. Ja mis on tegelikult selles pildis, mis on tähelepanuväärne, mida me tänaste teadmiste kohaselt teame, on see, et paljud loomaliigid on kodustatud korduvalt. 3, mis on geograafiliselt meile lähemal, mis on natuke hilisem kodustamise keskus, sekundaarne, seal on kodustatud küülik, ainult seal, sest küülik ulukina oli Euroopa loom, aga ka siga. Ehk siis, ja tegelikult seal on veel, siga on kodustatud veel eraldi ka Aasias, ehk siis siga on kodustatud korduvalt. Tegelikult on korduvalt kodustatud ka veis, aga need on tänaste geneetika, kombineerides geneetika ja arheoloogia andmeid võib arvata, et neid kõiki loome on kodustatud kusagil 2-3 korda kuni 4. Ja siis on need on kas siis täiesti sõltumatud episoodid, kodustamine, mis läksid hiljem kokku, populatsioonid. Teine variant, mis on see, et koduloomade kasvatajad liikusid, laiendasid oma areaali, tulid nendesse kohtadesse, kus elasid teised inimesed, aga elasid ka nende koduloomade metsikud sugulased ja seal siis toimus ristumine. Ja selle tõttu siis tänaste näiteks kodusigade päritolu ei ole mitte ainult ühest kohast, vaid mitmelt poolt. Mitme piirkonna metsjad on sinna panustanud. Nüüd
7 on see, kus kodustati hobune ja see on selline ebamäärane ellips. Hobune kodustati hästi suurel alal Euraasia metsastepi aladel ehk siis metsavööndi ja stepivööndi piirialadel ja hobuse kohta võib öelda, et seal on kodustamisepisoodide arv. Me täna ei tea isegi, kui palju neid on olnud. Hobust on kodustatud nagu väga-väga palju kordi. Aga see on omaette pikk lugu, millest väga pikalt pole aega rääkida. Korraks tuleme selle juurde veel hiljem tagasi. Aga miks üldse looduskaitsjaid, selliseid minutaolisi inimesi, põllumajandus peaks huvitama? Üks selline põhiline või üks väga oluline asi ja täna siis põhiline on see, et põllumajandusega on seotud terve rida väga olulisi loodusväärtusi. Ja see on see, millest täna räägib vast kõige rohkem. Aga teine asi, millest täna räägib vähem, aga libamisi, sest päris mööda sellest vaadata ei saa üheski ettekandeks, on see, et põllumajandusega on seotud ka terve rida keskkonnaprobleeme. Ehk siis põllumajandus on nii-öelda keskkonna või looduskaitse poolt vaadates selline väga kahe nagu münt, nagu kuldne münt, millel on 2 külge. Üks külg on need suured loodusväärtused ja teine on probleemid. Nad on tihtipeale ka väga tihedalt seotud. Aga kolmas põhjus, ehk siis see on siis selline 3 servaga münt, on see, mida võib nii-öelda parafraseerides ühte väga olulist loodusfilosoofi ja looduskaitse tegelast ja ka jahindusteaduse ühte rajajat Aldo Leopoldi on see, et nii-öelda temal oli see sõnastatud isegi natuke keerulisemalt, kui ma nagu mälu järgi tuletan meelde ja tõlgin, see on umbes see, et kui sa ei ela farmis või kui sa ei ela talus, siis on teatud moraalne oht sattuda eksiarvamuse küüsi, just kui soe tekib radiaatoris või toit tekib poes. Ehk siis see, miks see huvitab keskkonnainimesi, on see, et keskkonnainimesed ökoloogiliselt teadlike inimeste teavad, et toit ei teki poes. Nüüd, milline siis oleks keskkonna poolest või looduskaitse poolest hea põllumajandus? Või tegelikult üldse pikas vaates hea põllumajandus? Üks on see, et ta kasutab seda elurikkust või bioloogilist mitmekesisust säästvalt, kasutab seda viisil, mis aitab seda alles hoida, teistpidi, et ta saastab võimalikult vähe. Ja võt see saastamise pool, millest me täna räägime vähe, on lihtsalt üks pildikene veel, millest me räägime vähe, aga ikka jälle natuke libamisi tuleme selle juurde tagasi, on meie Läänemere seisund. Läänemeri on väga tugevalt ületoidetud, see on nüüd viimane hetke hinnang. Enam-vähem kogu Läänemeri on eutrofeerumisest ehk siis ületoitmisest ehk siis liigsest lämmastikust ja fosforist nagu võrreldab tugevalt ülekaalulise inimesega. Kusjuures, kui rääkida sellest, kas me üldse siis kaitsepingutused pole mingit vilja kandnud, me oleme tegelikult vähendanud toitainete sissevoo, aga ebapiisavalt. Ehk siis võib võrrelda Läänemerd tänapäeval inimesega, keda on üle toidetud sellised sundtoitmisega, mis ületab 4-kordselt tema tegelikku toiduvajadust ja nüüd on siis ta pandud dieedile, kus ta saab, mis on siis kärbitud seda veerandi võrra tema toitu, ehk siis nüüd ta saab kõigest 3 korda rohkem, kui talle hea on. Ehk siis justkui on väga kõvasti kärpinud, aga tegelikult ikkagi toidame üle. Ja tegelikult loomulikult põllumajanduse esmane mõte on anda meile süüa ja hea põllumajandus on see, mis tagab seda pikas perspektiivis, mitte see, et lööb täna meie toidupoed täis üliodavat rämpstoitu ja homme ei suuda enam midagi toota, sellepärast et veevarud on ära kurnatud või muld on tuulest viidud. Ja seetõttu tegelikult need eesmärgid on omavahel seotud. Neid armastatakse vastandada ja et räägitakse, et meil on vaja kompromissi nende vahel, me ei vaja mingit kompromissi, need on seotud, me vajame sünergiat. Ehk siis tegelikult, kui me räägime tõsiselt toidujulgeolekust, siis me räägime ka sellisest põllumajandusest, mis on keskkonnale hea. Sest toidujulgeolek ei ole see, et meil on supermarketis hästi palju süüa.
toidujulgeolek on see, et ka meie lapselastel ja nende järglastel on mida süüa. Ja selle eelduseks on see, et me toodame toitu täna nii, et me ei õõnesta võimalust toota seda homme ja ülehomme. Nüüd Eesti ja laiemalt Euroopa ja tegelikult ka mujal maailmas karjakasvatusega on seotud märkimisväärne elurikkus. Ja see hästi-hästi laias laastus, kahjuks see tekst pole väga hästi nähtav, aga hästi-hästi laias laastus jaguneb 2 suureks aspektiks. Kõrge loodusväärtusega või suure loodusväärtusega, sõltub sellest, kuidas eelistada seda kasutada, põllumajandusmaa ja siis ka sellega seotud tootmine ja teisest küljest põllumajanduse enda geneetilised ressursid ehk siis ohustatud tõud ja sordid. Ja täna me räägime põhiliselt sellest esimesest, aga hästi natukene libamisi ka teisest. Ja see rikkus on väga oluline rikkus, see vajab kaitset ja mis on oluline, on see, et selle rikkuse kaitse eeldab seda, et meil on toimiv loomakasvatus. Ei ole võimalik kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaad niimoodi hoida, et me suretame karjakasvatuse välja, nii nagu ei ole ka võimalik hoida karjakasvatuse geneetilisi ressursse, kui me karjakasvatuse välja suretame. Et täna ei ole see termin siit läbi käinud, küll on läbi käinud pärandkooslused ja see on täitsa õigusega, sest kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa, seal on mitu aspekti, aga kõige olulisem aspekt ongi need samad pärandkooslused ehk poollooduslikud kooslused. See on kõige tähtsam osa ja sellest me räägime ka kõige rohkem, aga ei maksa unustada ka seda, et kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa on ka mitmesugused mosaiiksed maastikud, see, et põldude vahel on metsatukad, et on olemas alleed, et on olemas tiigid, et on olemas põllupiirded, et on olemas kas või lahtised kraavid, nagu me kõik teame, Nõukogude aja pärandiga on väga suur osa meie maaparandusest maa-alune drenaaž, mis on oluliselt lihtsama maastikulise struktuuriga kui lahtise kraavitusega põllumajandusmaa ja ka kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa on hästi oluline paljudele liikidele. No, eelkõige need samad pärandkooslused, aga tegelikult lisaks nendele ka täitsa tavalised põllud. Põllumehed meil õigusega kurdavad, kuigi võib-olla mõned meetmed, mis nad pakuvad, pole kõige asjakohasemad, aga kurdavad selle üle, kui palju hanesid meil peatub põllul. Aga see tähendabki seda, et meie põllud on väga olulised haneliste rändepeatuspaigad. Ja seda kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaad retoorikas Euroopa Liidu põllumajanduspoliitika aruteludes on väärtustatud, eriti vahepeal oli moes sellest rääkida, viimasele natuke vähem. Kui vaadata tegelikkust, vaadata tegelikke reegleid, mis juhivad ühist põllumajanduspoliitikat, siis see kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa tegelikult kasti ei mahu. Sellepärast, et ta on tegelikult võõras nii nendele inimestele, kes Brüsselis panevad kokku neid reegleid, mis juhivad ühist põllumajanduspoliitikat, kui ka sama võõras ka paljudele inimestele riikide pealinnade ministeeriumites, sest nii põllumajanduse peadirektoraadis kui ka liikmesriikide põllumajandusministeeriumites esimene asi, mis põllumajandusega seostub, on ikkagi suur ja hästi korrapärane põld ja mis on hästi ühtlase saagikusega. Kõik muu on kusagil seal ääre peal. Kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa ei teki ise, see on just see, mida ma tegelikult juba ka hakkasin rääkima, et selle on loonud ja seda suudavad säilitada ainult järjepidev tegevus, selle on loonud paljud põlvkonnad põllumehi eelkõige karjakasvatusega seoses, ehk siis eelkõige loomade karjatamisega ja nendele talisööda varumisega, ehk siis eelkõige heinatööga, aga veel mitte väga ammu, väga oluline osa talisöödast olid ka lehisvihad. Ja see ka tegelikult kujundas maastikku. Ja
jällegi, see on see asi, kus me ei tohi unustada kumbagi poolt. Ühest küljest tänapäeval me räägime sellest eelkõige sellepärast, et see on looduskaitseliselt tähtis. Aga samas see on olnud kogu aeg ja see on ka täna üks osa meie inimeste toiduga varustamisest. Ja loomulikult teatud määral ka muude saaduste, olgu see vill või olgu see mingisugune energiatoore. Mõnikord tuleb leiutada täiesti uudseid asju, näiteks see, et me Lihula keskkütte panime heinaküttele. See aitas meil leevendada seda, et meil on tohutu luhaheina üleküllus, aga see, miks meil sel aastal lõpuks kevadeks luhaheina tegijatel enam nii palju heina üle jäänud, aastast aastasse üle vaatamata sellele, et me kütsime Lihula sellega ära, on see, et ikkagi Hiiumaal ja Saaremaal on lihaveise kasvatus sedavõrd edenenud, et neil tekkis vajadus hakata meie luhaheina ostma. Nii et uued asjad on tähtsad, aga vanad asjad on mõnes mõttes kõige tähtsamad. Aleks, termin osas, et me oleme kasutanud kõrge ohtartega põllumaastik. Tähendab, esiteks muidugi jah, üks asi, kui juba rääkida terminitest, see kõrge versus suur, eks ole, et me oleme kõik hakanud kõrge kasutama, mis on otsene toortõlge inglise keelest. Kui ma kunagi akadeemiale kirjutasin artikli, siis nende toimetaja nagu väga käis peale, et kõrge ei ole eesti keeles õige, et sellise asja kohta tuleb öelda suur väärtus. Ja siis ma olengi, selles akadeemia artiklis ongi suure väärtusega põllumajandusmaa, kuivõrd meil on teistpidi ikkagi see kõrge juba üsna juurdunud, siis mina olen jätkuvalt põhiliselt seda kõrget kasutanud. Nüüd kas põllumajandusmaa või põllumajandusmaastik, tegelikult mõlemad on asjakohased. Põllumajandusmaa jällegi vastab väga selgelt sellele inglisekeelsele terminile, sest kasutatakse eelkõige high nature value agriculture land. Aga samas selle nii-öelda teise tüübi juures, ehk siis mosaiikse juures räägitakse mosaiiksest maastikust. Ma arvan, et kui me räägime korraga piisavalt suurest tükist, siis on alati asjakohane rääkida maastikust. Kui me räägime ühest konkreetsest poollooduslikust kooslusest, siis see maastik võib olla nagu mitte väga asjakohane. Nii et ma arvan, et siin kasutada võib mõlemat ja see sõltub natuke kontekstis. Need on piisavalt lähedased, aga mitte täpselt 100% võrdsed asjad. Nii, et siis pärandkooslused, eks ole, nendest on täna juba päris palju räägitud, aga õigusega see on nii tähtis asi, et sellest võib väga palju rääkida. Et see on tõepoolest selle kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaa või kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaastike kõige tähtsam komponent ja need on kujunenud siis väga pikaajalise karjatamise ja või niitmise mõjul. Väga tihti on ikkagi tegelikult sama maad kõigepealt kesksuvel niidetud ja pärast hädalas karjatatud või on sama maa mingil ajal olnud rohkem heinamaa, aga teisel ajal rohkem karjamaa, aga igal juhul üks neist kahest on absoluutselt hädavajalik. Ja ideaalne pärandkooslus on muidugi see, kus pole üldse midagi muud tehtud, aga päris sellist või on harvendatud veel võsa, juhul kui seal on võsa, on tehtud tehisvihtu, aga nii-öelda ei ole küntudega külvatud ega väetatud. Kui vaadata nagu reaalselt piisavalt ajalukku, siis hästi paljud pärandkooslused on muidugi kunagised söötis halepõllud ja nii edasi, kui on piisavalt palju aega mööda läinud, mille jooksul on ühest küljest järjepidevalt karjatatud või heina varutud ja teisest küljest ei ole väetatud, küntud ei ole külvatud, siis ta kujuneb pärandkoosluseks, aga ma ütlen väga teadlikult, piisavalt pika aja jooksul ei ole olemas mingit kindlat aega, mille kohta me võime öelda, nii pikalt. Aeg-ajalt kasutatakse mingisuguse tinglikke 30 aastat või 50 aastat, aga tegelikult see on lihtsalt, see sõltub sellest, ütleme nii, et kui ta ei ole taimestiku järgi enam eristatav sellisest maast, mida ei ole kunagi küntudega külvatud, siis on. Ja sellised, mida tõesti ei ole kunagi küntudega külvatud, on meil muidugi peamiselt siis kas rannaniidud, kuigi ka seal leidub lappidena kunagi mõnikümmend aastat ka põlluna kasutuses olevaid tükke.
aga ikkagi eelkõige rannaniidud ja luhad. Aga noh, osa kaugemas metsas olevaid puisniite, osa sooniite, osa puiskarjamaid ilmselt ka. Sellised aruniidud on meil ikka valdavalt olnud mingil ajal ka põllud, kuigi noh, pead ei anna, vast leidub ka selliseid, mis ei ole. Aga noh, hästi oluline, eks ole, on see, et kui see karjatamine või niitmine lakkab, siis nad kasvavad kinni ja mis on veel oluline, on see, et sellega me kaotame loodusväärtuse. Et ei ole nii, et loodus tuleb tagasi ja kõik on hästi. Loomulikult, eks siin on ka mingisugused tasakaalupunktid, mingid suhtelised hetked. Ma ei ütle, et me peame täpselt nägema ideaalina tingimata seda peaaegu 2 miljonit hektarit poollooduslikku koosluse. Seda ma ei ütle. Ma ei tea, kui palju see ideaal on. Mida ma saan öelda, on see, et see potentsiaalne 80 on pigem absoluutne miinimum, mis tuleks saavutada, kuigi praegu tundub ka see nii-öelda meile üle jõu käivat. Et nii-öelda hetkel me oleme niivõrd kaugel sellest omaaegsest ajast, mis väga suur osa meie maast oli poollooduslik. Et igal juhul, mida rohkem me suudame taastada, seda parem. Aga ei, seda ma ei väida, et nii-öelda ideaalmaastik on just täpselt see, sest et tõepoolest meil on ka metsa vaja. Muidugi metsaga on teine lugu, et metsa oli 100 aastat tagasi tunduvalt vähem, aga metsist oli millegipärast tunduvalt rohkem. Aga see on eraldi lugu, sellest võib eraldi rääkida, võib-olla jõuab pärast, aga praegu lähen esialgu edasi. Et jah, need poollooduslikud kooslused ei ole ainult Eestile omased, nad on tegelikult omased Euroopas väga paljudele maadele ja tegelikult on nad muidugi olemas ka mujal, aga mujal on seda tunduvalt vähem teadvustatud. See, et me oleme Euroopas seda rohkem teadvustanud, selle on mitu põhjust. Üks on see, et tõepoolest meil seda ürgloodust on võib-olla veel vähem kui mujal, sellepärast on nende tähtsus suurem, et meil on tõesti väga pikk põllumajanduse ajalugu ja sellepärast on nende tähtsus suur. Aga osaliselt lihtsalt selle tõttu, et Euroopa teadlased hakkasid seda varem märkama. Et tegelikult on seda väärtusi ka mujal maailmas, ei ole mingit kahtlust. Aga Euroopas nii-öelda on see tõesti oluline ja piisavalt hästi teadvustatud, kuigi muidugi Euroopa on suur ja lai ja piisavalt palju on inimesi, kes pole öödega mütsi sellest kuulnud. Isegi looduskaitsjate hulgas, kuigi muidugi vähe. Euroopa looduskaitsjate hulgas on see pigem erand, et inimene sellest pole midagi kuulnud. Aga noh, mingisuguse looduse sõbraliku linnainimese jaoks see võib olla täitsa tavaline, et ta pole midagi sellist kunagi kuulnud. Nii, ja siin on siis loetletud terve rida selliseid loodusdirektiivi, mis on siis Euroopa Liidu peamine looduskaitse õigusakt. Loodusdirektiivi esimese lisa, mis siis loetleb neid elupaigatüüpe, mida me peame Euroopas kaitsma, need, mis on selgelt poollooduslikud ja siin ainult need, mis on ka Eestis olemas. Ma teadlikult ei hakanud välja kirjutama täieliku Eesti ametliku tõlget ega panema siin neid koode, mis nendel on esimeses lisas. Ma isegi oletan, et vaatamata selle, et ma pole neid pidanud juba varsti 6 aastat kasutama, ei vahepeal. Ma arvan, et ma suudaksin siiamaani peast need koodid ära öelda, sest kunagi oli aeg, mis ma pidin sellega palju tegelema. Aga sellel pole tähtsust. Ja see puisniidu pilt muide ei ole Eestist, kuigi see võiks arvata, et see on kuskilt Lääne-Eestist. See on muide Rootsist. Just spetsiaalselt selleks, et selle laenasin Rootsist spetsiaalselt selleks, et rõhutada, et see ei ole ainult Eesti loodusväärtus. Need kõik on olemas näiteks ka Rootsis. Ja. Aga siin veel üks pildike väga uhkest puiskarjamaast Inglismaalt ja vaat Inglise puiskarjamaad ei ole loodusdirektiivi esimeses lisas. No nüüd, kui Suurbritannia lahkub Euroopa Liidust, sel võib-olla ei ole enam nii suurt tähtsust, aga see on näitab selliseid imelikke ajaloolisi veidrusi, et vahemerelised puiskarjamaad on, meie omad on, aga Inglise omad. Sellel pikalt ei peatu lihtsalt veidruse näite. Nüüd see on üks asi, millest tasub natukene rääkida. Jällegi aega pole väga pikalt rääkida. See täkk on kahjuks manalamees, see sama, kes oli ka seal pildi peal. Üks neist kahest. Et
kuidas on võimalik, et nii suur osa Euroopa elurikkusest on seotud poollooduslike kooslustega ja kui me nüüd anname selle niidu loodusele tagasi, siis ta mitte ei rikastu, vaid vaesub. Kuidas see võimalik on? Et ühest küljest küll on juba tuhandeid aastaid siin karja niimoodi peetud ja aga 1000, 2, 3, 4 kõige rohkem 1000 aastat on tegelikult evolutsiooni mõttes väga lühike aeg. Isegi kui me võtame kogu selle 10 000, mis on maailmas karjakasvatuse vanus, natuke rohkem võib-olla kui kitsepidamine hakkas natuke varem vist, jah. Et võib-olla 12 000 aastat. See on evolutsioonilises mõttes ikkagi väga lühike aeg. Aga no tegelikult ei ole seal mingit suurt kosmoseteadust. Kui minna detailidesse, siis seal on väga palju akadeemilisi vaidlemisi ja see on väga põnev ja mõned teadlased lähevad niimoodi vastastikku kõri kallale vaieldes siin detailide üle. Aga kui vaadata hästi suurt pilti, siis seal ei ole mingit suurt kosmoseteadust. Ega hobust ega veist esimesed karjakasvatajad ei voolinud saavist. Need ikka kodustati vastavatest ulukloomadest. Praegu kahjuks metsikuna on mõlemad välja surnud. Õnneks või vähem õnneks on küll metsistuna mõlemad liigid taas siin ja seal looduses olemas. Aga veis ja hobune olid meie looduses, sealhulgas ka Eesti looduses olemas enne kodustamist. Ja nende jälg looduses oli kahtlemata olemas juba siis. Vaielda võib ja tuleb ja see on väga huvitav akadeemiliselt, kui suur see jälg oli. See oli kahtlemata väiksem kui nii-öelda karjakasvatuse jälg hiljem, eriti kui me võrdleme seda sama sajandi tagust aega, kui oli see karja ja heinamaade pind oli tõenäoliselt oma ajaloolises maksimumis, et sellega võrreldavat kindlasti midagi enne põllumajanduse algust ei olnud, aga see jälg maastikus oli kahtlemata olemas. Metsades ei olnud täiesti lausaline suletud mets, kogune ja loodus, oli selle sama metsloomade, metsikute, veiste ja hobuste ja ka piisonite, kes olid siis olemas, pluss siis kõik need hirvlased, kes meil ka täna on olemas, pluss ka kobras, kes meil on ka täna olemas, aga ikkagi hobune ja veis oli väga olulise võtmerolliga, täna on nad meil ainult koduloomad, oli väiksemaid täiesti avatud alasid, tõenäoliselt jällegi just nimelt mererandades ja jõeluhtades on mitu põhjust arvata, miks just seal. Ja seal on ka kõige rohkem tänapäeva neid liike, kes tahavad hästi avatud maastikku. Ja oli ka seda poolavatud dünaamilist maastikku, millest siis hiljem said kõigepealt puiskarjamad ja hiljem puisniidud ja mitmesugused kadastikud. See on hästi põnev ja keeruline lugu, aga sellest meil ei ole väga pikalt rääkida. Aga samamoodi nii nagu olid need metsikud loomad märgaladel, nii on märgalasid karjatatud ka kogu see aeg, mis meil on veist ja hobust koduloomadena peetud. Ja ilma selle märgalade karjatamisega väga paljud märgalad, eriti rannaniidud, kasvavad väga kiiresti täisroogu ja selline tegelane nagu see pisike niidurüdi ei saa enam seal pesitseda. Roos ta ei pesitse, tema vajab eluks sellist madalmugust ala. Nii et ei ole liialdus öelda, et kui peaks kunagi saabuma see hirmus hetk, mis Läänemere äärest kaovad viimased lehmad, siis ei ole väga kaugel see hetk, mis sureb välja niidurüdi Läänemere populatsioon, mis pole küll päris terve liik, isegi mitte terve alamliik, aga väga oluline, eraldi seisev, eraldi ära tuntav biogeograafiline populatsioon. Nii et nii-öelda kaob midagi, mis on võrreldav sellega, kui kogu Euroopa ühel hetkel kui kõik Euroopa inimesed välja sureks. Nüüd, et vee ääres on vaja karjatada elurikkuse jaoks, aga on inimesi, kelle see teeb tõsist muret. Me kõik teame, et loomadel tuleb midagi ka tagant välja. Et nad, ja nagu ma näitasin korraks seda pilti, Läänemere seisund eutrofeerumise mõttes on jätkuvalt halb ja sellel on selge osa hajakandel ja hajakandel on tegelikult väga suur osa ja hajakandest omakorda väga märkimisväärne osa on põllumajandusest pärit. Nii et
kas siis on siin vastuolu? Ega tegelikult väga ei ole, sest kui me hakkame mõtlema, et kust pärineb see lämmastik ja fosfor, mis loomadel tagant välja tuleb, siis see on alati enne eest sisse söödud. Loomad ei seo lämmastikku õhust, loomad ei käi fosforit lakkumas Alžeerias. Ehk kõik see fosfor ja lämmastik on enne sisse söödud. Nüüd, kui me ei anna loomadel karjamaal lisasööta ja kui me ei väeta karjamaad, siis tegelikult see kõik, mis sõnnikuga välja tuleb, see on pärit sealt samast karjamaa, ehk see on siis osa sellest karjamaa ringlusest. Jah, kui me peame looma küll rannas, aga meil on seal 5 lehma 2 hektaril, muidu jääks nälga, viime neile aktiivselt silo sinna randa, siis me tõesti saavutame selle, et kogu see lämmastik ja fosfor, mis seal silos sisaldub, mitte kogu, aga suur osa sellest tuleb lehmadel tagant välja. Aga loomulikult tegelikult lisaks, ja kui me lähme väetise külvikuga sinna randa, siis me ka loomulikult viime sinna lämmastik ja fosforit juurde ja siis me ka loomulikult saastame mere. Ehk siis rannas karjatamine ei ole probleemiks, kui me ei vii sinna lisasööta või kui me viime seda väga vähe, siis see ka pole probleem. Aga kui me viime seda juba natuke rohkem, siis see on probleem ja kui me ei väeta seda karjamaad. Ja tegelikult me ju loomad toodanguga viime sealt karjamaalt isegi midagi välja. Tõsi on, et paraku eelkõige majanduslikel põhjustel on piimakarjad meil rannast praktiliselt igalt poolt kadunud. Ma küll ise tean veel mõnda viimast mohikaanlast, kes peab oma piimalehmi rannas, aga neid on väga vähe. Nüüd piimaga tegelikult ju toodi päris korralikult seal seda lämmastikku ja fosforit ära. Aga ammlehmad, need vasikad ka lüpsavad seal ära ja tegelikult see vasikas kasvades ka päris palju seob seda lämmastikku ja fosforit. Loomulikult enamus tuleb tagant välja, mis eest sisse läheb, aga mitte mingil juhul ei tule rohkem tagant välja, kui eest on sisse läinud. Tegelikult natuke vähem. Toodangu jagu vähem. Nii et tegelikult me pigem natukene toome sealt taimetoitaineid välja. Ja see tähendab, et ei pea kartma, et rannas karjatades me saastame oma merd. Aga see on teooria. Öeldakse, see on teooria, aga loom ikkagi läheb, ta läheb mõnikord lausa vette, tõstab saba üles ja laseb. Aga ma räägin natuke praktikat. Mul oli 10 aastat tagasi õnne ratsutada 2 nädalat Põhja-Mongoolias välja päris Mongoolia põhjanurka maailma kõige lõunapoolsemate põhjapõdra kasvatajate juurde, aga sellest praegu pikalt ei räägi. Aga lihtsalt, Mongoolia on teadupärast viimane riik maailmas, kus on täiesti elujõuline rändkarjakas. Loomulikult ka nendel on see kriisis mitut pidi, aga ta, muu maailmaga ei saa üldse võrrelda. Ja loomulikult on kõik jõed, kõigi jõgede ääres loomulikult söövad kariloomad. Kõigi järvede ääres söövad kariloomad, kõigis soodes söövad kariloomad, kõigis metsades söövad kariloomad. Põhja-Mongoolia on üsna metsane. Ärge arvake, et Mongoolia on üleni täiesti lage koht. Ja teate, ma ei ole puhtamat vett kusagil näinud ja loomulikult Mongoolias on tegelikult päris tõsiseid keskkonnaprobleemega vee kvaliteediga, aga need on seotud ainult sellega, et Mongoolia rahalises mõttes suurim majandusharu on juba ammu kaevandamine. Aga ruumilises mõttes suurim on jätkuvalt rändkarjakasvatus ja mitte keegi ka nendest, kes väidavad, et seal on ülekarjatamise probleem, see on omaette küsimus, kas on või ei ole, aga nendest keegi, kes väidab, et Mongoolias on ülekarjatamise probleem, ei ütle, et Mongoolia vette saastamisega oleks kuidagi seotud rändkarjakasvatus. Ja nii ka mitmel pool mujal, kus mul on õnne olnud ratsutada ja rändkarjakasvatajaid näha, ei ole. Okei, aga see on geograafiliselt kaugel. Tuleme geograafiliselt lähemale, paraku küll ajas natuke kaugemasse aega. See on siis Venemaa Euroopa osa kusagilt keskelt. Kuulsa vene kunstnike Klot von Jürgensburgide ühe dünastia liikme, nagu paljud kuulsad venelased oli tegemist tegelikult Balti, Saksa ja veel mingi keerulise sega perekonnaga, aga see selleks. See Mihhail Klot von Jürgensburg oli siis tuntud maastikumaalija
ja tal on mitu sellist toredat maali, kus on näha, kuidas kari on vees, kuidas jõe kallas on nii-öelda lausaliselt ära söödud. Kui Läänemere probleemid oleksid tingitud sellest, et kari oli vees, siis ei oleks need tekkinud mitte 50 aastat tagasi, vaid võib-olla 5000 aastat tagasi, võib-olla natuke vähem, aga kindlasti mitte 50 aastat tagasi. 50 aastat tagasi tegelikult meil juba igal pool hakkas vähenema randades karjatamine, aga veeprobleemid hakkasid alles suurenema. Nii et väetise kaupmeestele tuleb tegelikult ikkagi otsa vaadata ja teatud natukene ka loomakasvatuse intensiivistumisele ja sellega seotud sööda impordile, aga eelkõige mineraalväetisele. Aga no jah, veel, kuivõrd me rääkisime, et tegelikult see elurikkus, mida tänapäeval see kõrge loodusväärtusega põllumajandus üleval hoiab, see karjakasvatuse pärand, on tegelikult vanem kui karjakasvatus. Siis äkki reostati siis juba veekogud ka enne karjakasvatust. Kui te mõtlete, mis toimub Aafrika savannides, mis on siis nii-öelda kõige suurema metsikute rohusööjate kontsentratsiooniga piirkond ja jõehobud muide tõepoolest viivad väga selgelt just nimelt vette toitaineid juurde, sest toituvad nad maa peal, aga muidu elavad ja teevad kõike muud vees. Ometigi Aafrika metsikud jõed ei ole reostunud. Et ühesõnaga loomad olles loomuliku ökosüsteemi osa, sealhulgas ka kariloomad, kes on normaalselt karjamaal, nad võivad põhjustada ühes või teises lombis lokaalset reostumist. Kui mingi lomb koledasti loomadele meeldib, nad käivad ja situvad sinna, siis see tõesti võib muutuda koledaks ja ligaseks. Aga mereprobleemid, nende lähtepunkt on mujal. Nii et ühesõnaga ei ole vastuolu kahe eesmärgi vahel, meie meri vajab kaitset ja meie mererannad vajavad karjatamist. Nüüd hästi natukene ka siis sellest teisest küljest, sellest koduloomade mitmekesisusest. Et selle sama 10 000 aasta jooksul on siis kodustamise käigus ühest küljest küll kaduma läinud osa sellest metsikust genofondist, mis oli nendel kodustatavatel loomadel, aga samas nii-öelda see aretus ja see geograafiline varieeruvus, suurel määral siis ka täiesti stiihiline rahvaaretus, aga tihtipeale ka teadlik aretus on loonud päris suure arvestatava geneetilise mitmekesisuse. Ja paraku siis, nagu rääkisime, veis ja hobune on tänase seisuga säilinud ainult koduloomadena. Ja ühe liigi säilimise eelduseks on tegelikult tema geneetiline mitmekesisus. Nii et see, et me võimalikult palju säilitame oma veiste ja hobuste erinevaid tõuge ja ka tõugude sees tõugude mitmekesisust, on tegelikult vajalik, et meil ühel hetkel ei juhtuks kollapsid. Tundub küll, et veis ja hobune liikidena ei ole väljasuremise nad on tõesti sedavõrd arvutavad. Aga juhul, kui kogu hobuse aretus liiguks nii-öelda seda teed, mis on läinud täisverelise ratsahobuse aretus ja kogu veisekasvatus liiguks seda teed, mis on läinud Holstein-Friesi tõuaretus, siis ma tegelikult vaatamata selle, et mõlemad on nii-öelda väga arvukad tõud, ei oleks väga kindel, et need liigid on väga pikas perspektiivis jätkusuutlikud. Et see liikide sisene pärilik mitmekesisus on väga oluline liikide säilimiseks. Ja loomulikult paiguti, nagu ka juures oleval pildil näha, on võimalik ka siis ühitada kõrge loodusväärtusega põllumajandust ja geneetiliste ressursside kaitset, ehk siis siin on minu kunagine hobuste kari ja üks maakarja mullikate kari, aga nagu ka antud pildil tegelikult juhtus, alati see ei osutu majanduslikult jätkusuutlikuks. Praegu hooldab seda rannaosa lihaveisekari, kusjuures ta on paremini hooldatud kui selle pildi peal. Nii et kui vaadata ainult rannaliidu poole pealt, on kõik suurepärane. Kui vaadata seda, et üks oluline maakarja kasvataja on vahepeal tegevuse lõpetanud juba, nüüd juba hulk aastaid tagasi, siis sellest on jällegi kahju. Mis siis ohustab
põllumajanduse intensiivistamine ehk siis seesama asi, et tuleb mõni tark väetise müüa ja ütleb, et kuule, sul on rohumaad korralikult väetamata, sa ei saa niimoodi korralikku toodata. Või hoopiski uuenda see rohumaa ära. Et mõnel pool, kus rohumaa on väga selgelt jätkuvalt kultuurrohumaa tunnustega, see võib olla täiesti asjakohane, kuigi mõnikord võib tasub mõelda, et äkki ongi tark lasta tal tasapisi liikuda poollooduslikus suunas, aga kui ta ikkagi on selgelt poollooduslik karjamaa, siis me sellega hävitame tükikese elurikkust. Tänapäeval tegelikult rohkem ohustab kasutusest välja. Ehk siis intensiivistamise vastand, aga jällegi siin on tegemist sama mündi kahe poolena. Et kui keegi kusagil, kellel on täna 1000 lehma, suurendab selle arvu 2000 peale, siis kuigi otsest päris sellist mehaanilist lülitit ei ole, aga olgem ausad, see tähendab 10-100 pealise lehmakarja hävingut. See, et keegi on 1000 lisas 1000 kuskilt mujalt, 1000 kaob ära ja see, kus ta kaob, on need väiksemad karjad. Meie mõistes väiksemad. 100-pealine kari väga paljudes teistes Euroopa riikides on täiesti suur kari, aga meie oleme praegu jõudnud sellesse olukorda, et see on nii-öelda perspektiivitu väiketootmine. Natuke naljakas küll, aga nii see praegu on. Nii et selle taga on osaliselt muidugi Eesti siseriiklikud otsused, osaliselt see ühine põllumajanduspoliitika, mis ikkagi on Euroopa Liidus ühine ja mis on kõige suurem põllumajanduse mõjutaja. Vähemalt sama suur kui turg. Ma kahtlustan, et hetkel siiski suurem, kuigi tasapisi on mõned suundumused natukene poliitikaotsuste mõju vähendamas ja turu tähtsust suurendamas, aga ikkagi. Ja teistpidi muidugi ohustavad ka igasugune muud poliitikad peale põllumajanduspoliitika, et ega see päris ainus ei ole, sest et see, kas keegi suvatseb Rail Balticu läbi mõne kõrge loodusväärtusega põllumajandusmaastiku ehitada, see ei sõltu põllumajanduspoliitikast. Ja need asjad, mis suvatsetakse ehitada, võivad olla väiksemad kui Rail Baltic ja nende summaarne mõju võib olla vaata et suuremgi. Nüüd ikkagi, kuivõrd ühine põllumajanduspoliitika on see peamine mõjutaja, siis me ei pääse sellest, et sellest tõsiasjast, et see vajab muutust. Jällegi, osa asju on meil siseriiklikult läinud viltu, aga ikkagi suurem osa, kuivõrd tegemist on ühise poliitikaga, tuleneb selle ühise poliitika vildakusest. Esiteks see, jällegi meil see isegi nii hullust ei ole, aga Euroopa Liidu tasemel tervikuna on väga selgelt suur osa rahastusest esimeses sambas, ehk siis otsetoetuste raha. Ja otsetoetused jällegi üle kogu Euroopa Liidu jagunevad umbes nii, et 20% suurematest tootjatest saab mahu järgi siis otsetoetustest umbes 80%. Eestis ei ole see kindlasti parem, Eestis on äkki isegi pisut veel hullem, aga laias laastus on see nii-öelda kogu Euroopa protsent. Ja seda vaatamata sellele, et keskmiselt hektari kohta justkui saavad suurtootjad isegi pisut vähem, aga seal see massiefekt loeb seda palju. Ja erinevused toetuste tasemetes muidugi nii riikide vahel, me kõik teame, et kui nii-öelda see lõpparvestus on, siis Lätis on kõige madalamad ja Eestis on siis nii-öelda eelviimased. Aga tegelikult suurtes liikmesriikides on, ja isegi mitte ainult väga suurtes, näiteks Suurbritannias, mis on küll lahkumas, on ka riigisisesed väga suured erinevused. Šotimaal näiteks on hektari kohta veel tükk väiksemad toetused kui neil. Ja suuremate otsetoetustega tegelikult kaasneb suurem negatiivne keskkonnamõju ja teistpidi kõrge loodusväärtusega põllumajandus on jäänud vaeslapse ossa, kord on liiga palju puid, kord on hekid liiga laiad. Need on hästi lollid reeglid, mis on eelkõige kehtestatud Euroopa Komisjoni poolt, aga jällegi mõni liikmesriik on suutnud siin natukene
natukene loomingulisemalt läheneda, meie kahjuks mitte eriti. Ja siis teine sammas, ehk siis maaelu arengukava, kust saab küll ka, seal rahastatakse ka igasugu asju, kõik ei ole kõige mõistlikumad, aga laias laastus ikkagi mõistlikke asju rahastatakse eelkõige sealhulgas ka põllumajanduse keskkonnatoetust, seal jälle piisavalt raha ei ole. Ja praeguste ettepanekute järgi see olukord pigem süveneb uuel perioodil. Sellega tuleb väga aktiivselt tegeleda. Nüüd kokkuvõtteks siis, et karjakasvatus on meie väga paljude loodusväärtuste jaoks eluliselt tähtis. Ja on võimalik toota nii, et me toidame inimesi, kaitseme loodust ja ei reosta ära oma vett. See on võimalik, see on tehtav, see ei ole mingisugune roosa unistus. Ja loomulikult senisest rohkem väärivad tunnustamist ja tunnustamist ma mõtlen nii materiaalses mõttes toetustena kui ka lihtsalt ühiskonna suhtumisena väärivad kõik need, kes juba täna toodavad niimoodi, et loodus on kaitstud ja vesi on kaitstud ja toodang on ka olemas. Ja see tegelikult tähendab seda, et konkreetsetele vastuoludele vaatamata, mis võivad olla objektiivsed, sest mõnes konkreetses juhtumis võivad tõesti looduskaitse ja karjakasvatuse huvid lahkneda, mõnikord on nad subjektiivsed ehk siis välditavad, aga konkreetseteks vastuoludeks pikas perspektiivis on huvi väga ühine. Ja see tähendab, et nii nendes siseriiklikes protsessides nagu see kuulsusrikas PõKa ehk siis põllumajanduse ja kalanduse arengukava kui ka Euroopa Liitu tervikuna puudutavates protsessides nagu ühise põllumajanduspoliitika reform meil tuleks võimalikult palju teha koostööd looduskaitsjate ja karjakasvatajate vahel. Aitäh!